Tonganba Thaudok Singda Manipur, Kerala amasung Tripurada, journalist Singi Matakta attack Sathakibaga Mari Lenana, National Human Rights Commission Nhrc na state Ahumma Sigi DGP Shingdagi, Marik Suma report Koukhre. Hiramasigi Matang the agency na Fonglakpa report amana hai, Manipur, Kerala amadi Tripurada, journalist Singi Matakta Sathakiba Tonganba attack Singi Matangda, Taurokiba media report Imphal Oiraga, Nhrc na Sumoto Cognizance Lokatle. Manipur ki journalist adu chahi asigi August tang 30 Senabati district ki manung san laiba live village ta pangthokpa flower festival amagi pau lauringaida attack tawrkibani journalist asi yaganna anira kapsinduna phibam thina sogonkibani amoram de Tripura ki journalist aduna phirol yanthokpa ki thoram ama yauringaida miyoi kangbu kharana sayamadi masin tuma posak sing sijinaraga phu saikibani thodogadu mahaki motorcycle su huran biki Hariba Thaudok Asi Sayasika September Kunmata the Tokibani Nakala Maromda, Kerala journalist Aduna, Luhomagi Tauramama, Yauraga Halapaki Lambida, Mui Kangu Amana, attack Taurapani Hairi, Tokriba Tongan Tomba Taudok Sangasida, victim Oikiba, journalist Ahumak hospitalized Dauduna, lying Sataki, Loina Taudok Sing Adugi Matanga, Tongan Maki Singsu, Polista, Restart Tauki. Journalist Singi Matakta Sataki attack Singa Sigi Matanga Marik Suma report Sayolenigi Manungda state Ahumma Sigi DGP Singna Pikalakadabani Haibu Wafam Nhrc na Kangan Kri Hainasu agency ki pawasina Makatari.